Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár Ruáingga báiyain ókkol? Bekkún bála asó bóli acá gorír. Allah añáráre bála raikké. Uggúa bicí cúndoijja añárár bóinain hodúne gaádde uggúa añárár national Rohingya song. Onorá beggúne fúniyoré bídhiyuwa saibá, cíyar goríba. Añára óilam Ruáingga zati, añára Arkan decót táki 1000 bosór age lóti, añára Arkan decót táki. Macállah, becá-becí cúndor óiye. Añárár bóinainde foijjé dé, añárár ze báiye, ze maisthore, ze ustate foráiye, ustatoré becá-becí cúkuriya, hás goríyoré bicí cúndor óiye. Añára fottí ekzonottú eilla gorí añárár fuzzíyaindóre iín cíkon sá, era zuanin monot rakábon sá.